Posibilidade SECOM sei la estende kontratu funsionáriu 23. Iha ámbitu avaliasaun servisu tinan 2025 nian, hamutuk ho dirijente no funsionáriu sira, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hatete, posibilidade tinan oin sei la estende tan funsionáriu kazuais no kontratadu 23, tanba orsamentu ne'ebé maka aloka ba Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ba tinan oin la sufisiente. Nune'e daudaun ne'e ekipa tékniku halo hela ezersísiu atu redús funsionáriu sira ne'ebé ho vensimentu boot, no mós sira ne'ebé dezempeñu ladún di'ak sei la estende kontratu. Nune'e daudaun ne'e fó ona notifikasaun ba funsionáriu sira ne'ebé mak kontratu sei remata iha loron 31 fulan ne'e. Hanesan mós ministériu sira seluk, iha 2026, orsamentu jerál ne'ebé atribui mai iha SECOMS, iha diminuisaun arredonda 17%, tantu maske nune'e la influensia, la prejudika ba atividade ne'ebé hala'o. Tanba redusaun orsamentu, com certeza, iha volume atividades mós sei redús. Tanba redusaun maka'as liu iha salárius e vencimentos, i tanba ne'e maka kargus de xefia sira, liuliu Diresaun Administrasaun Finansas, Rekursus Umanus, Aprovizionamentu, ho Diretór Jerál, tuur hamutuk atu halo ezersísiu husi redusaun salárius e vencimentos ne'e, oinsá mak ita bele haree redusaun ba iha sira kontratadu kazuál sira ne'ebé iha. I ami hanoin hela katak oinsá mak bele orsamentu ne'e, mezmu ke redús, maibé se karik iha posibilidade atu redús funsionárius, liuliu sira kontratadu sira, maka ami sei buka jeitu oinsá mak bele redús mós, labele tuir redusaun ne'ebé iha. Ne'ebé buka oinsá mak redús uitoan ki'ik liu, para ne'ebé ita labele mós prejudika sira-nia moris iha família, moris, balun karik eskola, balun karik ajuda hela inan-aman sira iha uma, ne'e mós ami hanoin hela. Maibé se karik mosu redusaun balun, ne'e la'ós tanba la gosta António ka Maria José ka, lae, ne'e tanba liuhusi avaliasaun dezempeñu ne'ebé naruk durante tinan ida. I sé mak halo avaliasaun ne'e, diretór sira, xefe departamentu sira, to'o iha diretór jerál, i depois maka, com certeza, to'o iha ha'u para atu bele haree, i ha'u husu tiha ba sira, husu tiha ba kargu xefia sira atu bele haree didi'ak kona-ba redusaun ne'e, labele, redusaun ne'ebé iha labele prejudika atividade 2026 ne'e, maibé mós la prejudika ba sira-nia moris loroloron ne'e, hanesan família, ema ida iha família. Ne'ebé, mas buat hotu depende ba iha avaliasaun dezempeñu, i depende maka'as liu ba iha orsamentu ne'ebé bele, tanba se ita la redús mós funsionáriu kontratadu sira mós, bele prejudika ba sira-nia saláriu iha tinan ida laran. Maibé hanesan ezersísiu ne'ebé halo hela daudaun husi diretór finansas, aprovizionamentu ho rekursus umanus atu haree dalan di'ak liu mak ida ne'ebé redusaun orsamentu ho redusaun kontratadu sira ne'ebé. Tinan ne'e orsamentu ne'ebé aloka ba Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ba kategoria saláriu no vensimentu ho montante millaun 1.6, maibé ba tinan oin redús tanba ne'e hetan de'it millaun 1.1. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.